John lekhathot masa, bung 2, chang 1na pat chang 29 chan. Athupi: Eipanpiu Christa. Chang 1. Ka naote ho, nachonset louna dinguva hicheng hi nahenguva kahin sut ahi. Chule khattou chonse jeng ta jongle, Pa anga eihuva eiseichampeh chonphatah Jesu Christa chu ineinauve. Chang 2. Ama chu eiho thensona ahi. Eiho chang jenga hilouva, vannoi jouse thensona jong ahi. Chang 3. Chule eiho ama thu nit ihiu le, hichea chun ama ihetauve, ti iheuve. Chang 4. Keiman ama chu kahetai la tia athu nit lou chu mijou ahin, asunga thutah umlou ahi. Chang 5. Ama thu nit vang chu asunga Pathen ngailutna tahtah a chamkima ahitai. Hichea kon chun ama a um kahi ti iheuve. Chang 6. Keima ama a um kahi, tia chu ama chon bang banga ama jong chon ding dol ahi. Athupi: Thupeh thah. Chang 7. Ngaite ho, keiman nangho henga thupeh thah kahin sut ahipoi. Atil abula nanghon naneisau thupeh lui chu kahin sut joh ahibouve. Najah u chu hiche thupeh lui hi ahi. Chang 8. Ahin thupeh thah jong kahin sune. Hiche hi ama a chule nangho a jong thutah ahi. Ajeh chu iham itile muthim abeikon ahitai. Khovah dihtah chu hung vah pan ahitai. Chang 9. Keima khovah a uma kahi, tia asopi hoa chu muthima um nalai ahi. Chang 10. Asopi ngailu a chu khovah a uma ahi. Ama sunga chu kipallhuhna imacha umlou ahi. Chang 11. Asopi hoa vang chu muthima uma ahin, muthima vahle a ahin, chule achena ding hoilam ahi ahepoi. Ajeh chu muthim chun amit chotsah ahitai. Chang 12. Ka naote ho, ama min vanga chu nachonsetnau ngaidama uma ahitai. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. Chang 13. Vo pate ho, atil abula patna aumsa jing chu nanghon nahetauve. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. Khangdong ho, nanghon agilouva chu naneh jou tauvin ahi. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. Chang 14. Pate ho, nanghon atil abula umsa jing chu nahetauve. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. Khangdong ho, nangho athahat nahiuvin, nasunguva Pathen thu chu uma ahi. Chule nanghon agilouva chu naneh jou tauvin ahi. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. Chang 15. Nanghon vannoi leiset le vannoi leiset lamdol thil chengse ngailu hih helun. Koi hile vannoi leiset ngailu a chu alungsunga Pa ngailutna chenglou ahi. Chang 16. Ajeh chu vannoiya um ho jouse tahsa lam ngaichat, mitdeichat, hinlai kimoh vahchoi, hicheng hi Pa a kona ahipoi, vannoiya kona ahibouve. Chang 17. Vannoi leiset hi athil ngaichat mangthah ding kon ahitai. Ahin Pathen lunglama chonpa chu imatih chana um jing ding ahi. Athupi: Christa doupa. Chang 18. Chapang neo ho, ni nunung chu ahitai. Christa dou hung ding kon ahitai, tia kisei najah bang u chun tutah jeng jong hin Christa dou tamtah asohdoh tai. Hiche chun ni nunung ahitai, ti iheuve. Chang 19. Amaho chu eiho lah a konin apotdoh tauve. Ahin amaho chu eiho toh ikitimatnau aumpoi. Eiho toh kimatna neija hileu, eiho koma um ding ahiuve. Ahinla eiho toh kimatna aneilouvu chu kiphondohna dinga amaho chu potdoh ahitauve. Chang 20. Nangho vang athengpa thaonu chu nahiuvin, ijakai hesoh kei nahiuve. Chang 21. Nanghon thutah chu nahepouve, tia nahenguva kahin sut ahipoi. Thutah nahet jeh uva thujou chu thutah a kon ahipoi, tina a kahin sut joh ahi. Chang 22. Chule Jesu chu Christa ahi, ti janom louva seilep chu akalvala jouse jah koi ham? Amatah chu Christa dou ahi. Pa le Chapa janom louva chu. Chang 23. Chapa jada a chun Pa chu aneilou lai ahi. Chapa janom a vang chun Pa jong chu anei ahitai. Chang 24. Atil abula nanghon thu najahsa chengseu chu nalungsung uva cheng hen. Atil abula patna nathu jahsa chengseu chu nalungsung uva achena ahile, nangho jong Pa le Chapa a chu um jinga nahi dingu ahi. Chang 25. Hichu amatah in eiho eithutepnau athutep tonsot hin kemlou chu ahi. Chang 26. Nangho nalhemlha ji ho thudol a keiman hicheng hi kahin sut ahi. Chang 27. Nangho vang chu ama a kona thaonu changa chu nahiu ahin, nalungsung uva achen jeh chun mi khat in nahil dingu chu nangaipouve. Ahin hiche ama thaonu chun imalam thudol jouse nahil u ahin, thujou hilouva thutah ahi bang chun, aman nahil dungjuijun nangho ama a umdet jingun. Chang 28. Chule tun kanaote ho, ama ahung kilah teng eiho ihakat thei uva, chule ama ahung tengle ama a kona imaimo louna dingun, ama jenga um jingun. Chang 29. Ama chonphatah ahi. Hichu nahet jing uva ahile, koi hile chonphatna lama chonpa chu ama a kona pengdoh ahi, ti jong chu naheuve. John lekhathot masa bung 2, chang 1na pat chang 29 chan.